Yn tanio'r cystadlu ni ar gyfer ffair eia 2025 yma ynghylch y Defaid yma adran y Croes Ffridiau. A bobl bach, dwi mewn cwmni da bore yma. Y ddau dderyn o Sir Benfro, y ddau Rhys mae'n digwydd, yma. Rhys Colnett a Rhys Evans. Sa'n gwybod faint ohonoch chi welo Steddfod y Ffermwyr Ifanc yr wythnos diwetha, wel dyma chi ddau oedd yn syrenu yn sicr, a social media yn enwedig y cyfryngau cymdeithasol, Rhys. Ie, ni wedi gwneud argraff falle. Dwi'n meddwl gaethon ni biti, dros 50,000 trofod o views yn popeth so far. Pwy sy'n gwybod falle i ddim fwy, gobeithio ni. A ti wedi bod ei tipyn ar y cyfryngau cymdeithasol dros y blynydde, ond nawr mae ti partner yn crime newydd. Wel, mae hwn wedi dechrau tago long, os wedi'n Dilyn ni gwte dwi'n O chi'n afr eich lynes blynyddoedd maith? Lawer i ar wedi ni. Dwi'n meddwl 17 mlynedd nawr lenni, dwi'n meddwl ni, so lawer o hi. A fi'n abod hwn eitha Dafydd, mae wedi bod yn helpu ni gytro'r siadog. Drian arno chi. Lwcus o hwnna yma, reit? Ond yma nawr, Rhys, yn y cylch, mae da ni wyn sydd wedi cael ei croesi, y ddafad Mynydd Cymreig, neu'r penfrith wedi cael ei croesi wedyn gyda wyn neu chwrdd cyfandirol. Ond maen nhw gyd, y rai sydd ar ôl yn y cylch, yn ddyn yn ddi a gwyn. Wel, nhw'n joio Dutch, so maen nhw'n rhaid tebyg ar un i, ti'n feddwl? Wel, fi'n gwybod Rhys o brofiad, fi'n gwybod bod dallu Defaid gytre o bob lliw a llyd, so wyt ti'n edrych am ti'n teimlo'n gyftrefol iawn yn y cylch ar yn o bryd, mae'n siŵr. Wel, mae fel ffoli ffarm, gyda ond sy'n gweith y safon hwn da fi. Ond, ni'n gallu gweld bod dylanwad yr Dutch smotiog o'r iseldiroedd a bridiau tebyg, mae'r dylanwad yn grif yn un nawr, yn dweud, i gael y lliw yma, yn dweud. Oedden ni am lwyn dyn nhw, a ma'n gallu gweld mae siap yr Dutch, mae'n dod trwyddo'n dda mas o ddafad Welsh. A rwy'n mynd dangos mae dyfodol i groesi pethau cyfandiroedd a treul pethau newydd, mae'n frydwyddol, newydd o wlad hon, really. Ond mae'r ddafad y Mynydd Cymreig a'r penfrith, maen nhw'n fridiau pwysig iawn ar y mynyddoedd ni yn dweud nhw, Rhys. Di maen nhw, mae'n rhywbeth sy'n gallu para trwy unrhyw amodau, chi'n modd, mae lot o'r bridiau Continental ma, bydden nhw ddim yn copo un hinsawdd ni, chi'n modd? Mae'n reswm a phwrpas i bob dafad yn dweud ar bryd gwahanol. Wes, mae fe. Mae'n gallu bod yn ofnadw ar y mynyddoedd ar y degau. Fi siŵr eitha gwael awr gyda chi fydd ar y gyda'r holl eira? Wel, dwi'n ni o'r golwg am sawl diwrnod dwi'n ofni. Ond dwi'n eitha lwcus, safio ni lliwchau, ond sai wedi dod i gwynt, sai wedi bod yn eitha diflas. Mae ni eitha lwcus, dwi'n agosach i'r môr na'r mini, so ni'n safio lot o'no, yn iawn. Ond so ni wedi gweld eira tebyg ers blynyddoedd, ni? Na, sa'n gadael bod ni. Wel, dim bod fi'n cofio nhw, ond sai am weld y to chwaith i wedi gweithio chi. Ond y Defaid yn iawn a gwartheg? O, nhw'n iawn, ond diwn gyn tachlun amser cwfa cadw seilage mas ydw. Lot fwy o waith yn diwedd. Ond mae bywyd y ffarmwr yn ddibynnol iawn ar y tywydd. Mae'n dwff iawn. Y drwbl i ni'n cael y bwys y môr, rai o'r gwynt i ni'n dalai yn wath. Os oes unrhyw beth yn dod, ni'n cael ei full pelt, so mae'n wath na'r eira i ni bron a fod. I ni ddibynnol iawn a rhywbeth i ni ffili reoli o gwbl. Ydy. Ond os nawr ni edrych nawr ar hyd y cylch, ni'n gweld bod y beirniad yn mynd trwy i bethau eitha cyflym fan hyn nawr. Mae'n rhoi tynnu rhyw rhestr fer mae'n gwneud, dwi'n meddwl. A wedyn bydd e'n rhoi'r rhibannau allan. Felly, mae'n tynnu dau mlaen ar hyn o bryd yn dweud, Rhys? Oedden ni'n tynnu dau mlaen, maen nhw'n dau bar eithriadol. A maen nhw'n doi bar digon tebyg i'w gilydd sy'n ni'n feddwl. Ond mae'n amlwg y beirniad sy'n gwybod y gwneud nhw yn cael ei ddwylo yn eu canol nhw. Mae'r blaen, mae'n gallu gwato lot o pechodau a dwi'n siŵr bydd eich pigo lot o gwanaethau mas o trwy teimlo i'ch iawn enw. Ond mae rhaid ni sefydlu hefyd yn gynnar fan hyn yn y ffair, Rhys. Mae chwilio yn y sioe frenhinol, mae'r bridiau, rhinweddau'r bryd yn bwysig iawn. Ond fan hyn nawr yn y ffair, cig sy'n bwysig a gorchudd o fraster, siap y carcas. Ie, cig yn union. A chi ffili gweld dim byd, sy'n sefyll ar ochr y ring yn gallu gweud dim byd wrthoch chi. Mae rhaid, yr unig dyn sy'n gwybod heddi beth yw safon y stoc yw'r beirniad, achos fe sy'n mynd mewn a cyffwrdd nhw. Sy'n neb arall yn gallu gweud yn enwedig a Defaid. Efe ffordd o ddod mas o fi'n gofyn i ti pwy rai sy'n mynd i ennill yw hwn? O ie. Efe esgus oedd hwnna? O ie, achos sy'n gest o fi. So ni eisiau ddechrau dwp nawr o'n ni? Na. Esgus da oedd hwnna, i ddod allan o fi'n gofyn pwy sy'n mynd i fynd â hi. Ie, sy'n syniad o fi. Na, ond dyna beth yw fan hyn,
dyw'r lliw a'r rhinweddau'r byd ddim yn bwysig. Mae rhaid i chi i drafod nhw, dos e? Wes, A mae rhaid i cael y par a ddweud, ynddo fe? Wes, o ran debicrwydd, dwi'n gweld mae 652 fan hyn o flaen ni. O, mae'r beirniad yn mynd mewn at nhw nawr. Wrth olwg, jyst o ran hyd a lled a'i uwchder, maen nhw weddol debyg. Siw fod i fi nawr, jyst yn edrych o fan hyn, dwi'n contradicto beth o dwi wedi gweud yn hollol bod chi'n ffili gweud. Ond wrth olwg, nhw sy'n sefyll mas i fi o'r ddosbarth. Wel, nawn ni gael hoi fach o gylch y defed am ychydig. Ar hyn o bryd, Laura Jane o'r Gogledd sydd yn y safle cyntaf a Daniel Jarman o Lanidloes sydd yn yr ail safle. Sgwni os mae nhw fydd ar y brig yn hwyrach. A dyna ni wedi cael enillydd cyntaf y ffair ei fan hyn ynghylch y defed. Rhys, ti'n abod i dda? Laura Jane, mae hi wedi bod yn gweithio siadol gyfyd. Do, be o'r ddau yn nad i gilydd am sbelfach. Safies i garto gwell i'r catches bach, so bod ni'n ano. Wara teg. Na, maen nhw'n gwneud yn dda iawn i gyrraedd y brig. Ti'n cytuno? Wel, mae'n dangos y dwy ddim yn sim lot o sens da fi, achos beth wy'n ni'n meddwl o'r gore, sa'n mo ble maen nhw nawr, ond dwi'n meddwl yn yr ail safle maen nhw, ond yn enwedig y par gorau o'r ddosbarth yn enwedig. Wel, diolch yn fawr i chi'ch doi am y sgwrs, nes mlaen, gweld chi nes mlaen. Ond yr enillwyr fan hyn, yn gyntaf mae Laura Jane Pritchard o'r Gogledd a wedyn Daniel Jarman o Lanidloes yn ail. Wel, Laura! Tro gwylchiadau? Diolch yn fawr. Tro cyntaf yn y ffair ac yn cardiau coch? Dwi'n mewn gymaint o sioc, o'n i'n mynd i sgwyl hyn, mae'n rhaid bod mewn byd bach cerig ers mis Awst a dwi wedi bod yn eich ymlaen i ddod yn nhw yma, gweld nhw'n gwella a ddim yn coelio bod fi wedi cael cyntaf. Hwna'n anhygoel. A beth yw'r croesiad yn iawn? Blue Tixal Crossed Improved Welsh. A maen nhw yn sgleinio dy ti. Mae tipyn o waith yn mynd mewn i gael rhain yn iawn. Oes. A mae lled yn nhw, se? A lliw. Ond mae ffair brysur iawn dy ti. Beth sy'n mlaen dy ti gyd? Oes, am 11 gloch heddiw, mae fe seremoni Acri Academy. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael bod ar rhan ohono. A be bynnag di cael lyniad, dwi'n edrych ymlaen i gael dweud hwyl fawr pob a diolch am gael bod ar rhan ohono. Ti'n ferch brysur iawn. A llawn gyfarchiadau ti. Diolch yn fawr. Ti, prawd iawn o ti. Diolch.